lachiya. Lachiya, lachiya. Chini hano phalwi chanai Padal Bhuiya lachiya. Lachiya, lachiya. Padal Bhuiya go back. Go back, go back. Padal Bhuiya go back. Go back, go. Lachiya, lachiya. Padal Bhuiya hijra. Hijra, hijra. Padal Bhuiya go back. Go back. Belai khe hambai chini oro phaijak joto media partners no. Tini chwng oro kaisa bishal kaisa rally ma khlaikha. O rally ni uddesho wngkha hwnkhe chwng tabuk nugwi tongo BJP ni wngwi khoroksa kwnwi chini bosongni takhuk tei bukhuk song potripot jagao thangwi chini Tiprasa rokno ore pore khainani bagwi borokni je chatwi je muchungtwi hai waisa hai to waisa hai hinwi camping khainani bagwi je borok chaitokmani chini borokno je bwrwi bwsarokno latha charge khlaimani police ni bisingtwi amorokno ninda khaiwi no chwng amno ekbar condemn khlai chwng tini o rally ma khlaikha. O rally o tini phai manjak phaikha chini Mandai ni senior leader chini Sir Jomo, phai manjak phaikha chini oro district ni, block ni president, TWF ni president je oro Majlispur ni, Mandai ni tei koto jaga ni phai sok phaijak jotono chwng lamsogo. Tai chwngno logi rwnai o amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno chwng paiphlai hambai ma rwo. Amono chwng kwcharna muchungo. Chini o Mandai chwng khub peacefully chwng chini Tipra Motha bai chwng twi tului tongmani, Bubagrani naharmung kwtharno chwng logi rwi tongmani. Amono oroi poroi khainani ta wngthun, jekunu party wngthun, BJP wngthun, CPM wngthun, jekunu party chini shanti khai tongmani o hano, o chini Mandai hatino norok oroi poroi khainani sitaranani ta wngthun. Haini bagwi no kok kwcharo, norok bo phaidi Bubagrani lam kwtharo, norok bo phaidi jotono chwng thansa khai chini je choba, Bubagrani je choba, Greater Tipraland no chwng naharnani bagwi chwng jebabe chwng choba khai tongo, chwngno logi rwdi. Aswk nung situ jotono haino hai hambai yapharwi ani kok oro narwkha, hambai. Husiar, husiar. Tiprasano phalwi chanai Patal Kanya husiar. Husiar, husiar. Revati Mohan nahi chahiye. Nahi chahiye, nahi chahiye. Patal Kanya nahi chahiye. Nahi chahiye, nahi chahiye. Revati Mohan nahi chahiye. Nahi chahiye, nahi chahiye. Patal Kanya nahi chahiye. Nahi chahiye, nahi chahiye. Patal Kanya husiar. Husiar, husiar. Patal Kanya go back. Go back, go back. Revati Mohan go back. Go back, go back. Tiprasano oroi poroi khainai Revati Mohan husiar. Husiar, husiar. Tiprasano oroi poroi khainai Patal Kanya husiar. Husiar, husiar. Patal Kanya che che. Che che, che che. Revati Mohan che che. Che che, che che. Revati Mohan hai hai. Hai hai, hai hai. Patal Kanya tho tho. Tho tho, tho tho. Patal Kanya hai hai. Hai hai, hai hai. NRC ni mungwi phalwi chanai Patal Kanya husiar. Husiar, husiar. Tiprasani tongthaino phalwi chanai Patal Kanya husiar. Husiar, husiar. Tini chwng chini Mandai block bai kokjak. Chwng tini Mandai hoite oro chwng him phainai khe. Tini kok kha omo se. Tini Tripura sarkar, kiba Bharat sarkar, bongno chwng tini swngna nango. Bong je sinister design, borok Tripura hao, bong je kok thuma je kok bo chwng khnamani, kwbangma jagao je there cannot be a dichotomy, kainwi kainwi ain wngmaya. It has to be one dichotomy. Je Bharatni ain tongmani, chwng tini kok sa hwnkhe norok tini onek chini chwlarokno khna khna lai thangnai salnwini salo je North East Live hwnwi chini bugra tongo, chini Tripurani super tongo, super tongo, super son, Mev Kumar Jamatia tongo, NC tongo, BJP ni tongo, Doctor Dilip Das. O jagao chwng thangwi chwng tamo saiman je dal bahaino O bongkoni kwbangma jat kwbang rok chini borokno borok divide and rule khai, chini borokno je chwng borokni tongsa khaima hai khe borok khainani chesta khai tongo. Chwng tini omono whatsoever, whether it is TK Jamatia, whether it is CK Jamatia, whether it is Mister Debbarma, we should be united. Chini demand no chwng tini je saimano je paradigm of the Government of India, je chwng o jaga o whatsoever chwng tini o sao Greater Tipraland, omo twi mwnwi what is the map of the Greater Tipraland? Ari nwng tini chini ha-o kwbangma subsequent government rok borok tini lavishly chwngno rule khai thangkha. Lavishly mane nwngwi chawi mwnwi tini chini borokno borok chini Tipra hano borok chwngno netani workshop swnamkha. Bono ano tini CM, EM swnamkha. Kintu ba borok tini ono sao. Chwng tini ADC o nokni borokno poi bwsa tini CM kha, EM kha. Nokni sorkar tong hai khe sao. Tini chwng omono tini chwng Tipra Motha rok tini chwng swngna nango. O 25 years o nokni je government tongmani o fund flow bai khe phai. Norok je kubui je ADC no tini hamkrai nai. Norok tini rang ho through ADC ko through state government. Norok chwng bai khe rang ho. Tini o kok sakai chwng sok paiya. Onno chwng tini o kahek no chini kok. Chwng tini naio chini ha, chwng tini Greater Tipraland. O jaga o chini sason chwng tini buini borok bai. Tini o Tripura ha-o chini borok dal bahai chwng buini rule, buini je kok samani chwng kok ma sao. Tabuk Tripura ha-o norok saimana, North East o Hindi, Hindi subject no compulsory khainai tongo. Kwma ain khai tongo. Chwng tini omo chwng tini thuchar wngwi chwng tini basamani oro chwng kaisa issue ya. Chini issue tini o jab bwrwi Tipra Motha sikla rok. Chini issue kwma issue twi chwng tini bahajak. O issue no chwng tini sanai. Chini borokni, chini Tipra hani manthaino chwng tini maisa tongo. Chini along chwng tini chai tongo. Aswkno hambai.